Tere tulemast Naiskodukaitse uude kööki, välikööki. Ja see on meil siis nüüd selle aasta jaanuarist värskelt ehitatud. Ja siin me siis nüüd täna toimetame. Väliköök koosneb siis kolmest merekonteinerist ja igal konteineril on siis nii-öelda oma ülesanne. Parempoolses konteineris on meil siis kolm katelt, mis siis annavad võimekuse 300 pluss inimest ühe toidukorraga tegelikult ära toidlustada. Seal on meil siis puudehoid, seal on meil katlad ja seal me siis toimetame just, mis puudutab siis tuletegemist ja kõike muud sellist. Ja teine konteiner, mille üle mul on nagu eriti hea meel ja mis nagu on meil hästi palju annud lisav ruumi, on siis meie laoruum. Ehk et see on maastlaeni riiuleid täis ja igal asjal on oma kindel koht. Ja see kindlasti teeb siis kogu ka erinevatele köögimeeskondadele siin toimetamise mõnusamaks. Aga kui nüüd mulle reedõhtul Selverist tellimus ära tuuakse, siis need pannakse mulle praegu siia kolmandasse konteinerisse. Tema põhiotstarbeks saabki olema ettevalmistusala, kus meil on siis samamoodi võimalik toitu ettevalmistada. Samuti hoiame omal mõningaid varustuse elemente seal, mis kuskile mujale hetkel ei mahu. Meil on elekter sees, meil on soe. Tegelikult see katus veel ehitatakse siin kevadel ka natuke rohkem kinni, et see tuul ei tõmbaks siin. Ka kindlasti maapind tuleb veel korrigeerimisele, sest natuke läks kiireks, kiirust oli vaja hakata toimetama. Nii et, aga jah, et siis merekonteinerid annavad kindlasti meile nüüd palju rohkem ruumi ja mõnusat toimetamist. Ja suvel saame panna ka lauad näiteks siia välja ja juba mõnusalt katusealt toimetada, nii et vihm ei tule pähe ja lõskab väike ei ole peal. Ja samas on ala hästi ilusti piiratud, ehk et puudub vajadus punavalge lindi vedamiseks, et köök on kenasti turvaline ja mitte köögi puutuvad isikud siis väga siia köögi territooriumile ei tule. Tagame toidu hügieeni.